Ini adalah KMP Wira Berlian, salah satu kapal terbaru milik PT Logitama Lines yang uji sandar di Dermaga 3. Kita lihat ini kapalnya baru datang. Ini kapal didominasi dengan warna biru dan warna putih. Kapal ini buatan Cina, di 2018 dan 2019 sudah dibawa ke Indonesia. Ini dengan Mas Anwar selaku kepala cabang dari PT Wira. Kondisi dek atas yang terlihat sangat luas dengan alat-alat keselamatan yang sudah disiapkan. Ini di Master Station, lokasi untuk jika terjadi hal-hal tidak diinginkan. Ini alat-alat keselamatan yang disiapkan di KMP Wira Berlian. Ini lokasi di dalam kabin penumpang. Kejadian blackout juga. Nah, cuma di situ itulah. Nggak bisa sampai sana. Tinggal tanya sana sini bisa itu, iya kan? Tanya sana sini bisa. Pak Anwar, ini kan perusahaan pelayanan kita mendapat tambahan armada baru. Ini jenis kapal apa dan berapa ukurannya, Mas? Ini jenisnya kapalnya kapal Roro, nama kapalnya Wira Berlian dengan ukuran KT-nya 9428. Ini kapal yang keberapa, Mas? Ini untuk armada PJL yang ketiga, Pak. Oke. Kapasitas berapa, Pak? Kapasitas penumpangnya 850 orang, untuk kendaraan kalau pribadi sekitar 600-an. Oke. Pak Warsa, hari ini kan kita kedatangan kapal baru di grupnya Wira ya. Ya. Ini menjadi kapal keberapa untuk Gapasdap, Pak? Yang jelas dengan tambahnya kapal Wira ini Gapasdap secara keseluruhan dengan IFA itu jumlah total yang ada di Selat Sunda ini sekarang sudah di 73. Nah, jadi nanti untuk pembagian jadwalnya nggak tahu nanti BPTG yang akan mengatur semua itu dengan secara adil. Pak, dengan penambahan armada ya, Pak. Ini kan kemarin ada wacana dermaga kita ini kurang, Pak. Ada rencana dari Gapasdap untuk mengusulkan, Pak? Yang jelas Gapasdap semenjak bertambahnya kapal di Selat Sunda selalu mendesak pemerintah untuk segera menambah dermaga
namun terkendala dengan lokasi karena di sisi Merak itu sulit untuk mencari lahan untuk pembangunan dermaga. Kalau di sisi Bakauni insya Allah untuk 3 dermaga masih bisa. Ada skenario lain Pak mungkin untuk memperlancar? Untuk skenario ya paling seperti kemarin kan kita Percepatan ya Pak? Ya, percepatan waktu, bongkar muat. Untuk hari-hari biasa seperti ini ya tentu dalam satu dermaga ini mungkin dengan kapal 5 atau 6 kapal dalam satu dermaga itu